חברה מיר שטייען דא ביי Moonwalk three eleven Roebling אין וויליאמסבורג, לייבי לאנדא א גוט מארגן, wow תתחדש און מזל טוב אויף דיין נייע store, א gigantic store, גיב א טו אין די mic, לייבי I never seen such a big massive shoe store, especially אין וויליאמסבורג. You didn't see anything because ביסט נאר אינדערויסן, קום אריין inside, קודם לאמיר אריין טשעקן, קודם כל אינדרויסן קען מען זען די אלע varieties פון shoes, הערליכע הערליכע שיך, קינדערלעך. מאמעס, טאטעס, בחורים, everything over here לייבי, let's check inside. קום אריין inside. Wow, געב א קוק אויף די store. So איין רגע, so פאר איך פאר איך הייב אן צו רעדן, קודם א טיפע אטעם. זאג מיר איין שיך store, וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, מאנרא, לעיקוואד וואס דו walk סט אריין און דו האסט אזא feeling. Wow לייבי, איך זעה עפעס א חידוש דא וואס איך האב נאכנישט געזען אין קיין איין store, אז אלע boxes זענען displayed דא אין די store, דאס איז it? יא, so לאמיר דיך מסביר זיין די חידוש פון די פלאץ. So ווען דו גייסט קויפן שיך, ווען א טאטע גייט, א מאמע און טאטע גייען קויפן שיך מיט פינף זעקס קינדער, מען גייט אריין אין די שיך store, די traditional שיך store אין וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, אין אונזער community איז, מען קומט אריין א קליינע פיצעלע שיך store, און. קודם כל די carriages דארפן בלייבן אינדרויסן, carriages דארפן בלייבן אינדרויסן, ס'איז א גאנצע, ס'איז א גאנצע אפקומעניש, און ס'איז, ס'איז א אפקומעניש, ס'איז א סטרעס, ווייל ס'איז usually דא ווייניג staff, and ביז דו באקומסט א ticket, אויב דו באקומסט א ticket, דארפסטו basically ווארטן ווילאנג יענער קומט און יענער העלפט דיך, די מענטש וואס ארבעט אין די store, און ער גייט יעצט, once ס'איז דיין turn צו ווערן געהאלפן, קענסט קען עס נאך נעמען א שעה צייט ווילאנג מ'ברענגט ארויס שיך פון די back, מ'טראגט עס צוריק ס' fit יא ס' fit נישט, כ'האב עס יא אין stock כ'האב עס נישט אין stock, so די חידוש וואס אונז האמיר אויפגעקומען דא איז, אז אונז האמיר א ריזיגע store, די store איז 5000 square feet, ס'איז א gigantic store, און די גאנצע stock איז displayed, so אונז האמיר דארטן די אלע samples, ליגן דארטן displayed. סאו מיט די זייט, סאו מיט stock די זייט. Wow. ס'איז unbelievable, סאו זאגסטו גייסט דא צו די display, you check out a shoe you like, האסט ליב די שיך, האסט ליב יענע שיך, you tell די worker, און וואס טוט ער? סאו האבן דא א גרויסע staff, און אנשטאט די ארבעטער זאל ווערן פארשווינדן מיט א customer פאר א האלבע שעה, און אזוי זאל מען נאר קענען serve ן איין customer פער שעה, איז קען יעדע קען מען serve ן צען מענטשן, פופצען מענטשן, צוואנציג מענטשן, כ'האב נעכטן געהאט דא אפאר הונדערט מענטשן, matter of fact, ס'האט מען געהאט דא נעכטן, ס'האבן אויסגעטיילט די balloons פאר די עולם, ס'איז אויסגעגאנגען נעכטן, you're not gonna believe it, over a thousand balloons, און פון four to seven, so ס'איז געווען זייער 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 busy, און די זאך איז אויך ס'איז אזא גרויסע store that we can host so many people at once, so it doesn't feel, כ'האב געהאט דא נעכטן א אינגערמאן, ער איז געקומען, ער איז געקומען פון בארא פארק, די stores אין וויליאמסבורג, געקומען פון בארא פארק, און ער איז געזיצן דא, קודם כל וועלכע שיך store האסטו couches? יא לאמיר אנפאנגען נישט נאר זעקס couches. נישט איינס, נישט צוויי, זעקס couches, הויכע ceiling, גרויסע, די שיינע lighting, עס איז עכט comfortable. I sat down on the couch before, I didn't want to get up. זאגסט די עולם ריקט זיך דא, unbelievable. so כ'האב געהאט דא א אינגערמאן נעכטן, כ'האב געהאט דא א אינגערמאן געזיצן דא מיט זיין ווייב מיט פינף קינדער, און ער איז געזיצן דא פאר א שעה צייט, און ער זאגט מיך ווען ער איז געגאנגען באצאלן אז he never enjoyed shopping shoes like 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 yesterday פארוואס? קיינער האט אים נישט he didn't feel like he's like אז ער האלט אויף אז ער אז ער right אסאך מאל ווען פילסט אומבאקוועם צו מענטשן וואס שטייען אומבאקוועם דאס ער איז געזיצן דא קיינער האט אים נישט אוועקגעשיקט קיינער האט אים נישט אויפגעשטעלט ער געקענט זיצן דא רואיג געקענט chill ן ער געט enjoy ען and he loved the shoes he loved the selection so דאס איז טאקע די איינציגע store אין מיי אין מיי I think די איינציגע store וואס די שיך ליגן אין די store די walk סט אריבער. so כ'וועל דיר זאגן חיים ס'איז דא א אנדערע ס'איז דא אנדערע stores וואס האבן די קאנצעפט וואס נאכאמאל ס'איז דאך א די קאנצעפט איז א פשוטע קאנצעפט יא די קאנצעפט איז א מענטש ווען א מענטש קומט אריין אין א שיך store רוב מענטשן ווייסן וואס זיי ווילן זיי קומען זיי ווילן נעמען די שיך קען מיך מיין זיך אבער thirty two thirty three קען מיך מיין size לאמיך גיין however רוב stores eighty ninety even ninety five percent of the shoes are very small. so מען מוז עס האלטן אין די basement. so מען דארף עס האלטן אין די back צו אין די basement און די מענטש און די און די worker די ארבעטער ווערט פארשווינדן יעדע מינוט ווערט ער פארשווינדן גייט אין די back. so דא האסטו יעדע sample יעדע style איז דא displayed so האבן מיר דא אפילו pictures displayed אין די bottom. א massive concept לייבי, דאס איז א מורא'דיגע חידוש, און איך זאג דיך, מענטשן גייען דיך דאנקען און לויבן פאר דעם, 'cause איך ווייס ווען איך נעם מיינע קינדער צו shoe stores, every time you want a bigger size, א האלבע size גרעסער, א פופצען מינוט break. Wow. So קודם סתם אזוי, זיי זעען דא סתם די גאנצע stock וואס, דריי ארום די camera, ווייז ווייז פאר די עולם די stock, that's it וואס איך האב איבערגעבליבן אין די store. That's it? That's it, zero, nothing, that's it וואס איך האב, meaning to say, ס'איז גארנישט דא אין די back, ס'איז I would say almost half sold out already און מ'זאגט מ'האט נאכנישט אנגעפאנגען די school year and I'm expecting a very busy day today as well. נישט דא קיין סאך געבליבן. כ'זעה דו האסט דא טאטע שיך אויכעט. so אונז האמיר א קליינע selection פון בחורים מיט adults. די פלאן דא איז אם ירצה השם, די store איז א ריזיגע store, ס'דא אונז האמיר נאך אפאר טויזענט square feet אין די back וואס מ'האט נאכנישט אויסגעבויט. so דאס איז געווען א אלטע וויין store וואס אונז האמיר גענומען, אונז האמיר עס אונז האמיר עס איבערגעבויט אביסל, איבערגעמאכט די דאך, איבערגעמאכט די lighting, איבערגע paint די אלע shelves, איבערגע scrape ט די floor, just פאר די season, because we want to be open פאר די season. זאגסטו נאכדעם קומט א. און אם ירצה השם after די season we're gonna, so first now we only have one brand, we have, we don't have a very big selection of other brands, but I'm gonna talk about that in a minute. But yeah, די plan איז אם ירצה השם צו איבערמאכן די איבערפרישן, it's gonna be די nicest shoe store אין די וועלט, it's gonna be beautiful. ווען לייבי זאגט די nicest shoe store אין די וועלט ווייסט לייבי וואס ער מיינט and it's gonna be something epic. איך באמערק איין זאך אז אלעס איז די זעלבע brand דא, זעלבע color, Skip, וואס איז די Skip? So okay let me explain you, so Skip איז א very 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 good brand, it's a high end brand, they have beautiful shoes, די season זעמיר אונז געגאנגען נאר מיט Skip, because we actually decided, was pretty last minute פון אונז האבן decided אונז גיימיר עפענען די location, as I mentioned before, נעקסטע season וועט שוין גיין צום אלע brands, נישט נאר Skip, ס'גייט זיין א ריזיגע selection פון אלע אלע top top brands. די season זענען מיר געגאנגען מיט Skip, ס'איז זייער א popular brand, people like it, some beautiful styles, I'm gonna have Ari explain, רעדן וועגן די שיך. ווער איז די ארי? So ארי איז ארי איז א expert אויף fitter, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס קומען אריין דא וואס זענען happy מיט די self serving, און דא מענטשן וואס They need somebody to fit them well. איך וויל מיך ארויסזעצן אויף די couch דא, ברענג מיך מיין שיך, און קוועטש מיין פיס, fit מיך עס. So האמיר אונז דא ארי. ארי, לאמיר זעהן. ארי introduce yourself. ארי איז also very א big expert אין arches. He's טאקע? Yeah. Twenty five years of שלום experience. עליכם ארי. Let me hear, גיב מיר ארויפקליפן די mic דא. ארי, 25 years אין arches, הא? Hi How are you? Everybody. I mean, everybody knows me. I mean, from 181 Ross, Gang Shich store. I mean, 25 years. I have experience with the fitting, with the shoes. I am the father of the dancing sole who created. Everybody knows. Really? With Hashem help, of course. Wow. And I'm doing many years arches. I mean, and right now the moonwalk call us professional. A lot of the company who making the arches in the New York City, but a lot of it's by professional. It's not we cannot wear it. It's Saying it's ruining, professional, but you can't wear it. it's ruining the feet and everything. So the moonwalk decide to bring professional Wow, so the this is your arches. arches, professional arches, beautiful arches, nice strong arches. What And what the feet are not going to be ruined. We knows exactly what we're doing. Wow. We have the selection of the good shoes. Of course, it's coming more more orthopedic shoes, more brands and everything. Wow, wow, amazing, Ari. כל הכבוד, thank you so much for being here for Thank the you. community and making sure you could wear those comfortable shoes with the great arches. Like that, it's a combination amazing. Thank you so much, Royce, Ari. thank- Wow, לייבי, דו האסט עס אלעס ארויס. דו האסט די, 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 די arches guy, ער קומט זייער קלאר אריין, ער ער מאכט איז- עס גוט. ער איז א מורא'דיגע מומחה, ער איז שוין 25 יאר experience און people are very excited. זיי walk ן אריין די store, זיי זעען אים דא, אז דו ארבעטסט דא? They're like, okay, fit מיין שיך, fit מיין שיך. ער איז מורא'דיג. און ער מאכט די arches, ער האט זיין אייגענע lab, און it's, מענטשן זענען זייער זייער happy, ברוך השם. שיך, צום יעצט גייען מיר נאך א location אין מאנסי. טאקע. So we have נאך א location. That's more of a pop-up location on 2 Crest Court. The reason why we opened up another location is because אין סאמע זייער אסאך customers and patients in Monsey, existing patients, and we felt that it's not fair that we're opening up such a nice location in Williamsburg when ס'איז just פשוט נישט fair פאר אלע Monsey customers צו דארפן אריינקומען אין Williamsburg, although געעפנט א pop-up, although יא. ס'לוינט זיך אריינצוקומען פון Monsey פאר אזא פאר אזא store, experience, אזא experience, but we still but- felt that you know, Nice. אז די, so האבן אונז ארויסגעדינגען א שיינע store אויף 2 Crest Court, so האבן מיר דארטן אויך א beautiful stock, אויך פון טאקע. Skip, און so האבן מיר דארטן men's shoes also. ווער פירט עס דארט? So דארטן האב איך מיין ברודער יאסי. דיין ברודער יאסי, מיין ברודער אפשר יאסי. גיי איך יא, גיי, גיי, כאפ דיך אריבער דארטן, גיי כאפ א גיי שמועס זיך מיט אים. אפשר אריבער כאפן מאנסי. יאסי איז מורא'דיג גוט, ער manage ט די store זייער פיין, און איך וואלט נישט ארומגעדרייט די camera, because ווייל דאס, אלס, אלס, לאמיר זען וואס וואס ס'דא, ס'דא, ס'דא ביי די טיר, וויפיל מענטשן איז דא ביי די טיר? איך קען נישט ווייזן חברה, איך קען נישט, אבער it's a full house. איך אליין זע דארטן 35 מענטשן שטיין ביי די די טיר. עולם שטייט שוין ביי די טיר, זיי ווילן אריינקומען. אונז עפענען אויף 11:30, ס'איז יעצט 11:35, און דא 35, literally, איך מאך נישט קיין joke. חברה, we can't show customers, but חברה, ס'שטייען דא יעצט ביי די טיר. כ'וויל דיר זאגן נאך א זאך. אסאך, אסאך מענטשן. קיין, דאס איז שוין א זאך אויך. ווען דו walk סט אריין אין א regular shoe store, יא, א regular shoe store, any shoe store, pick any shoe store אין בארא פארק, וויליאמסבורג, מאנסי, ווען דו האסט 20, 30, 50, אפילו 20, 25 מענטשן אין די store, it's crowded. די מענטש מיט די register קען נישט handle ען, ס'איז דו האסט crowded. You don't feel it there. כ'האב נעכטן געהאט דא אין די store, אזוי ווי כ'האב געזאגט, ס'איז נעכטן אויסגעגאנגען איבער 1000 balloons. Okay? כ'האב געהאט דא נעכטן אין די store, at one time, כ'האב מיין cameras, כ'האב די cameras כ'האב installed, זאגט מיך וויפיל מענטשן איז דא אין די store. טאקע? יא. כ'האב געהאט אין איין שעה איבער 200 מענטשן אין די store. I promise you we didn't feel it. It's so big the store. It's so airy that you don't feel it. מ'קען דא קומען shop ן רואיג, מ'קען actually enjoy ען די experience פון קויפן שיך. That's it, לייבי. שכוח פאר די כלל. וואס די שעות נאכאמאל? So the hours over here in Williamsburg is, we're here every day from 11:30 to 7:30. Obviously now that we have, יעצט איז די עולם, פאר די עולם גייט צוריק צו school, דעמאלטס obviously דא ביז לאנג די לעצטע customer walk ט ארויס. נעכטן מיט צוויי פון דא ניין אזייגער. Wow. So האבן מיר דא לעיזער, לעיזער איז די איז די store manager, ער run ט עס זייער גוט. So האבן מיר ארי דא, ארי העלפט מיט די fitting. Correct. ארי איז very good, everyone is very אין happy. די אדרעס נאכאמאל פאר די עולם וואס ווייסט נאך נישט. 311 Roebling Street. 311 Roebling Street אין וויליאמסבורג. וויליאמסבורג, און די מאנסי location איז 2 Crest Court. 2 Crest Court, גייט אריבערכאפן דארט אויכעט. אויף Culver. און ס'לוינט זיך צו קומען פון בארא פארק חברה. אבער ס'נישט קיין ווייט, איינער קומט פון בארא פארק, וואט איז 20 מיליאן בארא פארק בעט זיך שוין, ווען גייסטו עפענען בארא פארק? Next season, next season. Next season חברה, mark לייבי'ס words. כ'האב געהאט, כ'האב געהאט דא, כ'האב געמאכט, מ'האט געמאכט דא א קביעות מזוזה און די רב, כ'האב געהאט דא חשוב'ע שענער רב איז געווען דא פון פון בארא פארק, האט ער מיר געזאגט, ער האט מיך אנגעווינטשן לחיים, זאגט ער מיך אז ס'איז געווען אביסל שווער אריינצוקומען, ווייס איך מיין next ע next ע קביעות מזוזה זיין אין בארא פארק. Okay לייבי, I'm gonna look out for location ווי אין בארא פארק, and we'll get you something nice. So יא, stay tuned, Stay tuned ס'קומט א חברה. געהעריגע location אין מאנסי אויכעט. Oh really? It's coming a full year location אין מאנסי So די בארא פארק חברה בעטן זיך לומען די גוט, I'm gonna get something אין בארא פארק פאר כ'מוז דעם. אריינלאזן די customers דא because. Okay חברה, we're gonna have to wrap up the video. יא. ארי have a great day, לייבי מ'גייט זיך אריבערכאפן צו דיין ברודער אין מאנסי יעצט. יא יא מירצעשעם, שכוח פארן אריבער. און יעצט זעמער אריבערקומען צו מאנסי location פון Moonwalks מיט יאסי לאנדא. יאסי, yesterday ביי your brother אין וויליאמסבורג, אזא store האט ער דארט, wow! ברוך השם, ברוך און זאגסט אז השם. due to popular demand האט מען געעפנט א store דא, א pop-up store אין. א pop-up store דא אין מאנסי. וואס איז די אדרעס נאכאמאל? 2 Crest Court אין מאנסי. 2 Crest Court אין מאנסי. חברה קום אריבער, יאסי, לאמיר אריינטשעקן דא אין Moonwalk און זען וואס דו האסט דא אויפגעבויט אין מאנסי, אזא קליינע pop-up. ס'קומט נאך א גרויסע store דא איין טאג. ס'קומט נאך יא, מירצעשעם פאר next season גייט זיין מיט אלע brands אלע styles. לאמיר אריינטשעקן דא. Okay יאסי, דא זעמיר inside יאסי. Hi, how you doing? So, דאס איז אונזער stock. Nice stock, זאגסט אלע styles, אלע sizes. דא האסטו די adult שיך. די adult שיך. You guys have legit stuff. שיינע שיך, גרויס. דא ליגט די men שיך, מ'האלט עס נאך אינמיטן אויספאקן. Okay, מ'האלט נאך אינמיטן אויספאקן חברה. ס'גייט זיין separate hours פאר men, מירצעשעם די week. טאקע? ס'גייט קומען, ס'איז דא שבת שיך, ס'איז דא וואכן שיך פאר קינדער, בחורים. So I like it, you don't take the shoe, you just look at the design, you tell the worker. יא, you tell the worker. די location איז אין וויליאמסבורג, 311 Roebling. Correct, מ'איז שוין געווען דארט. אונזער אפיס איז אין וויליאמסבורג, but אונז האמיר זייער אסאך מאנסי customers וואס אונז try ען צו accommodate ן יעדעם איינעם. So האבן אונז decided last minute, ס'געווען א last minute זאך, מ'האט אויפגעסעט אין מאנסי א pop-up, מ'האט שוין פאר next ע season גייט זיין א געהעריגע location מיט אלע brands, so far פאר די season carry ען אונז Skip, Skip איז א זייער גוטע brand, זיי באקומען זייער גוטע feedback, די עולם האט ליב, ס'איז א גוטע שיך, ס'איז גוטע quality, ס'איז ביליג. און That's it, and אונז האמיר limited stock so. חברה איך קען ווייזן די back מ'קען ווייזן די back יא. חברה ס'איז דא, ס'איז דא limited אבער ס'איז דא. ס'איז דא פון פון די popular sizes איז דא. Unbelievable okay. חברה קומטס אריבער די אדרעס איז? די 2 Crest אין מאנסי. 2 Crest אין מאנסי, קום אריבער חברה. 2 Crest Court אין מאנסי. 2 Crest Court, די hours are? די hours are 12 thirty to seven thirty till till school is back open, then it's open from three thirty to seven thirty. So anything that we don't have האבן אונז נאך אין די וויליאמסבורג store האבן אונז אסאך stocks, א huge huge store אין וויליאמסבורג, so דא האסטו אלע orders וואס איז נעכטן אריינגעקומען. You don't have something in stock, קומסט אריין ביי די וויליאמסבורג. אויב אונז האבן עס אין וויליאמסבורג ס'קומט אריין די next ע טאג, האסט אסאך מענטשן האבן שוין אויפגעפיקט. Beautiful. But ס'קומט יעצט בערך אין twenty five minutes קומט אן נאך א messenger ברענגט נאך א גאנצע van פול מיט stock, און אונז try ען מיר צו accommodate ן יעדעם איינעם, אויב מ'האט נישט איז שוין אויסגעלאפן. That's it, אז ס'נישט דא נישט דא. אז ס'נישט דא נישט דא. זיי נאר קיין תשובה, קום מיר באצייטנס, כאפ דיין שיך די ווילסט, enjoy. כאפ while supplies כאפ while last. ס'נאך דא, Moonwalk it is.